يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба вежарий, лакха волча Дала шийх кхерар дуккхача метте оттадаьд АллахӀа. АллахӀа хьакъехьа бусалба саг АллахӀах кхераш хилар а, пайхамара хьакъехьа бусалба саг АллахӀах кхераш хилар а, адамий хьакъехьа, хьайбай хьакъехьа бусалба саг АллахӀах кхераш хилар а, дуккха а шийна чухьа чулоацам болаш боккха болх ба АллахӀах кхерар. Цудухьа лакха волча Дала Къуръан чухьа вайга йоах: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون». Бокъонца иман дилла бусалба нах вежарий ба шоана, йоах Дала. Бусалба нах мара бац вежарий, йоах. Бусалба нах мара шоайла вошал долаш бац, йоах лакха волча Дала. Бусалба динца долаш дола вошал мара кхы вошал дац шоана, йоах Дала. Из болх иштта хилча, «فأصلحوا بين أخويكم», шоай вежарашта юкъе тоам бе беза оаш, йоах. Тоам бе беза оаш яхар фу яхар да? Тоаде деза оаш шоашта юкъера гӀулакх, йоах. Дала яхача беса, пайхамаро яхача беса, صلى الله عليه وسلم, леладе деза оаш шоашта юкъера вошал, йоах Дала. Нагахьа санна новкъостий шо дале, новкъосташца юкъе юкъмоттиг а Дала яхача беса, пайхамаро яхача беса лелае еза оаш, йоах Дала. Иштта маӀан да цу аята. «واتقوا الله لعلكم ترحمون». АллахӀах кхералаш, йоах, из хӀама кхоачашдаргахьа, АллахӀа шоашта къахетам бергболаш. Гой хьона, бусалба наха юкъера юкъмоттиг, бусалба наха юкъе долаш дола вошал, цу хьакъехьа бусалба саг Даьлах кхера везаш ва-кх. Нагахьа санна со бахьан долаш ер дохе, е со бахьан долаш ер талхе, АллахӀа Ӏазап дергда-кх сона, АллахӀа хоаттаргда-кх согара яхаш хила веза бусалба саг. Цудухьа бусалба вошал яхаш дола хӀама бусалба наха юкъе чӀоагӀа де дезаш да из, бакъда къамаьлаца хила йиш яц из. ХӀана аьлча, Ӏаьлас йоах, رضي الله عنه: «خير المقال ما صدقته الفعال». Саго хьадеш долаш дола къамаьла юкъе эггара дикагӀа долаш дола къамаьл малагӀдар да хой хьона, йоах, ший багах цо хьаоалаш долаш дола хӀама юкъе. Эггара дикагӀдар да хьона, йоах Ӏаьлас, цо хьалеладеш долаш дола гӀулакхаш бакъдеш долаш дола къамаьл. Духхьал багах ше дувцаш долаш дола къамаьл хабар дувцар доацаш, бокъонца багах, вай вежарий да, вай барт хила беза, вай цаӀ Ӏеш хила деза, яхаш доацаш. Бокъонца хьай действешца Ӏа хьагучадоаккхаш долаш дола къамаьл дий, цул дикагӀа къамаьл дац хьона, йоах Ӏаьлас, رضي الله عنه. Цудухьа бусалба наха довза деза новкъосташта юкъе долаш дола гӀулакх, бусалба вежарашта юкъе долаш дола гӀулакх. ХӀана аьлча, из бусалба вежарашта юкъе долаш дола гӀулакх а, новкъосташта юкъе долаш дола гӀулакх а, из духхьал наха юкъе латташ долаш дола Ӏадатаца из хилча, дизза хилац из, нагахьа санна бусалба динца из ца хуле. ХӀана аьлча, Дала, пайхамаро дукха дийцад новкъосташта юкъе долаш дола гӀулакхаш. Бусалба вежарашта юкъе долаш дола гӀулакхаш дий, уж мишта хила деза. ХӀана аьлча, лакха волча Дала вайга из хьааьннад: «فأصلحوا بين أخويكم». Шоай вежарашта юкъе тоам бе аьнна аьлча, из тоам мишта бе беза хьа ца аьлча, вайна ховргдацар из Дала яхаш болаш бола тоам мишта хила беза. Но из Дала яхаш болаш бола тоам вай кхоачашбе делча, из хьабе вай делча, вайна эггара хьалха ха деза Дала из тоам мишта бе йоах вайга. Ха деза вайна из эггара хьалха. ТӀаккха мара хилац цох тоам. Цу тӀехьа Ӏалимнаха йоах, бусалба наха юкъе долаш дола гӀулакх, къаьстта новкъосташта юкъе долаш дола гӀулакх, лерхӀаме хул из, йоах, цу юкъе леладеш дола Ӏадатага хьежжа. ХӀана аьлча, наха юкъе латташ дола Ӏадатага хьежжа лерхӀам бергба цо, йоах, ший новкъосташца. Бакъда дизза кхоачаш хургдац из, бусалба дино яхача беса цо из ца дой. Ӏадатаца, хозагӀа долаш дола гӀулакхаца цар шоайла лерхӀам лелабар ма из хоза да. Бакъда бусалба динца из цар кхоачаш долаш дӀа ца оттадой, цӀена Даьла духьа цар из ца хуле, Даьла оагӀорахьа маьл болаш хургдац царна, йоах. Цу тӀехьа лакха волча Дала: «فأصلحوا بين أخويكم». Шоай новкъосташта юкъе, шоай вежарашта юкъе, дий хьона, тоам бе аьнна лакха волча Дала аьлча, вай Пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم: «خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه», йоах Пайхамаро. Новкъостий бий дунен чу болаш бола новкъостий. Цу новкъосташта юкъе АллахӀа гарга дикагӀа волаш вола новкъост малув хой шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ДикагӀвар ва шоана, йоах, ший новкъосташца дикагӀвар. Цу новкъосташта юкъе дикагӀвар вий царех ший новкъосташца. АллахӀа гарга дикагӀа ва шоана, йоах, АллахӀа дикагӀа лоархӀ из, йоах, шийна гарга. Цхьаькха йоах Пайхамаро: «وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره». АллахӀа гарга эггара дикагӀа волаш вола лоалахо малув хой хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший лоалахошца дикагӀвар ва хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа адамашца, бусалба нахаца, бусалба вежарашца дикал гучаяккхар дий, АллахӀа доадеш дац из. ХӀана аьлча, АллахӀа амар даьд вайга из дикал гучаяккха аьнна. Дика хила аьнна, новкъосташца дика хила аьнна. Новкъосташца дика хилар дувцалехьа, дувца тоам болаш да новкъост харжар бусалба саго эггара хьалха. Ше хьахаржа болаш бола, нагахьа санна из новкъост хоржача хана ше, цо цига чу гӀалат дой, цига цо харцвар хоржий, дӀахо новкъосташта юкъе долаш дола гӀулакх вӀалла дувца тоам бац, вӀалла дувца смысл яц из. ХӀана аьлча, дӀахо мел дар, дий хьона, дайнад хьона. Нагахьа санна из новкъост хоржача хана Ӏа дика вар ца хоржий. Цу тӀехьа новкъосташта юкъера гӀулакх оттадари, цу новкъосташта юкъе, бусалба вежарашта юкъе долаш дола гӀулакх лархӀари, из лоархӀам гучабаккхалехь, эггара хьалха из новкъост харжар оттадаьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, «ينبغي أن يختار المرء إخوانه وأصحابه فيحرص على مصاحبة الأتقياء الأخيار». Эггара бусалба сага тоам бар фуд хьона аьлча, цо хоржача хана, ший вежарий, ший новкъостий цо хоржача хана, цо де дезар фуд, из сутара хила веза, йоах Ӏалимнаха. Сен тӀехьа Даьлах кхераш болаш, дикагӀа болаш бола новкъостий бий, дикагӀа болаш бола вежарий, царца хила аьнна, царца гӀулакх леладе аьнна. ХӀана аьлча, «وينأى عن الفجار الأشرار». ТӀаккха, дий хьона, лоравала веза из, йоах, воча нахах е, бӀехача нахах е лоравала веза из, йоах. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайга дукха дийцад из хьал. Дала йоах, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано: «لا تصاحب إلا مؤمنا», йоах. Хье леладеш долаш дола гӀулакх, хьай новкъост ве, иман дилла волаш вола саг мара ма лелалахь, йоах. Цунца мара ма лелалахь, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «ولا يأكل طعامك إلا التقي». Хьа даар дий, йоах, хьоца ма дуалда, йоах, Даьлах кхераш волаш вола саго мара, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из фу яхилга да хой хьона? Из яхилга да, Ӏа леладеш дола гӀулакх, Ӏа леладеш дола вошал, Ӏа леладеш дола новкъостал иман долча нахаца мара ма леладелахь, йоах. Бусалба сагаца мара ма леладе, йоах. Даьлах кхераш болаш болча нахаца мара даа хӀама даа Ӏа ма ха, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из хьай даа хӀама декъа ма декъа, йоах, Даьлах кхераш болаш болча нахаца мара ма декъалахь из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, хьо даа хӀама даа царца Ӏохувшаш волаш вола саг, из чӀоагӀа, дий хьона, кхоачаралле йолаш саг хила веза из, даиман хьо царца даар даа Ӏохувшаш хилча. ТӀаккха, дий хьона, царгара зе дала йиш я хьона, царгара во оамал хьатӀаяла йиш я хьона, цар толхаве йиш я хьо яхилга да из. «الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бусалба саг ший новкъостий дина тӀа хургва из, йоах. Шох хьааравар хьожал, йоах Пайхамаро, ший новкъостал доттагӀал хьанеца леладу хьожал из, йоах. Хьо тоавала гӀерташ, хьо цӀенвала гӀерташ, хьо тоба де гӀерташ, АллахӀа хьалхашка хьай моттиг тоае гӀерташ волаш хьо, Тхьовра хьоца сакъердаш, хьоца Ӏаьса булаш, хьоца бӀеха никъ лелабаь болаш бола новкъостий, уж юстара ца а боахаш Ӏа, хьо цӀенвенна дӀаваргва яхар бакъ дац. Пайхамаро бакъ дац из йоах, صلى الله عليه وسلم. Сага хетта ше тоавенна, дӀацӀенвенна дӀавахача, тхьовра шийца хинна болаш бола, бӀеха никъ лелабаь болаш бола новкъостий ше дӀа ца боахаш, царца дӀахо доттагӀал ше леладича, ше тоавенна дӀаваргва мо цун. Пайхамаро бакъ дац из йоах, صلى الله عليه وسلم. Бакъ дац из. Тоалургвац хьо. المرء على دين خليله. Бусалба саг ший новкъостий дина тӀа хургва из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа хийла саг тоавола отт, тоба де, дехке а ваьле, ше лелабаь болаш бола Ӏаьса никъ битабе, дукха ха ялале ден юха дӀатӀаотт цу хӀаман тӀа. Де АллахӀ, ма ганзар сона. Е тоба дохадар аз. Юха сай Ӏоасалта хьатӀавенав со. Мегаргдац хьона, хӀана аьлча хьайна гонахьа новкъостий хийца бац Ӏа. Е уж хьатӀабаккха беза хьо царна бакъдолаш дола дина тӀа, е ден хьо дӀатӀаваха веза цар дина тӀа. Кхыча беса хилац хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьажалаш, йоах, оаш доттагӀал хьанеца леладу, хьажалаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Наркоман хьо хинна вале, молхаш юаш хьо хинна вале, тхьовра хьайца сакъердаш болаш бола нах дӀабаха хьайна гонахьара. ДӀабахаш, дӀаямбахаш, тӀаккха мара юкълургьяц хьона молха а. Хьо царца дийнахьа-бийсанна царца лелаш ва хьо, хье дика хила гӀерта, хуллургвац хьо дика. Из яхилга да из. Цудухьа лакха волча Дала Къуръан чу йоах вайга, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хургдолаш дола хӀама: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Дунен чу хинна болаш бола новкъостий, дунен чу новкъостий хинна болаш бола нах кхоана доагӀача къематдийнахьа моастагӀий хургба-кх уж, йоах, Даьлах кхерараш мел боацараш. Тахан новкъостий ба уж дунен чу. Шоайла тӀа а увтташ, шоайла га а доаккхаш, шоайла вошал а леладеш. Ну, харцон тӀа, хьарам хӀама тӀа. Бакъ вале, харц вале, ший новкъоста тӀа а отташ, дика новкъост ва из дунен чу, шоайла мегаш ба уж новкъостий. Шоайла мегаш ба уж, чӀоагӀа тӀера ба уж шоайла. ЧӀоагӀа ден хьамсара ба уж шоайла. Га доахаш ба уж шоайла. ВӀаший вошал леладу цар. Но хьарам хӀаман тӀагӀолла да царна юкъе долаш дола вошал. Вот уж мо болаш бола новкъостий тахан дунен чу мел чӀоагӀа царна юкъе вошал хинна дале, йоах Дала, кхоана доагӀача къематдийнахьа моастагӀий хинна дӀагӀоргба-кх уж, йоах АллахӀа. Эггара хала долаш долча дийнахьа. Ну, тахан новкъостий ба уж. Ну, Даьлах кхерараш мел боацараш, йоах АллахӀа. Даьлах кхера, Даьла дина тӀа хинна, бакъ болаш бола наькъа тӀа хиннараш мел боацараш моастагӀий хургба кхоана доагӀача къематдийнахьа, йоах АллахӀа. ويوم يعض الظالم على يديه. Из къематди да из, йоах Дала. Дунен чу зулам даь волаш вола саго ший кулгашта цергаш еттаргья, йоах, дехке ваьнна. يقول, цо яхаргда: يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Даьла ден, Даьла Элчанца никъ лаьца балар аз, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчанца никъ лаьца балар аз. Цунна тӀехьа ваьнна дӀаваха валар со. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Даьла, ма йоккха доакъазло я сога тахан кхаьчар. Ма чӀоагӀа хӀалакхиннав со. Хьанехках ден новкъостий ма баь балар аз сен дунен чу. ХӀана аьлча, لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Пайхамар хьа а вена, Къуръан Ӏо а десса, бакъдолаш дола дин хьаденачул тӀехьагӀа цу новкъосташа хӀалаквар-кх со, цу новкъосташа дӀаваьккхар-кх со бакъдолаш дола дина тӀера. Царца леладаь долаш дола доттагӀало хӀалаквар-кх со, яхаргда, йоах Дала. Хьал кхоана къематдийнахьа ден дехке валар иштта хургда, йоах. Ну, тӀехьа хургда из. ТӀехьа хургда из. Цигача ден шайтӀо Ӏокхоссаргва хьо, хьа новкъосташ Ӏокхоссаргва хьо, цига цар ден хьона гӀо дац. Бакъда Даьлах кхера болаш бола нах бий, Даьлах кхера болаш бола нах, царгахьа хургба хьона кхоана доагӀача къематдийнахьа пайда. Пайхамаро дукха бийцаб из пайда, صلى الله عليه وسلم. Ӏаьла ва, رضي الله عنه, пайхамара асхьаб Ибн Аби ТӀалиб. Цо йоах ший воӀага, Мухьаммад ибн аль-Хьанафия яхаш волаш вола ший воӀ вий, цунга йоах цо. Васкет деш цунга: من خير حظ الدنيا القرين الصالح, йоах цо. Укх дунен чу Дала хьона денна долаш долча рузкъах, укх дунен чу Дала хьона даьча диках, укх дунен чу Дала хьона хьахьожадаьча дакъах дикагӀа долаш дола дакъа да хьона, йоах цо, дика волаш вола новкъост, йоах цо. فقارن أهل الخير تكن منهم, йоах цо. ХӀай са воӀ, йоах цо, Хьо дунен чу леладеш долаш дола новкъостал а, леладеш долаш дола вошал а дикача нахаца леладелахь, йоах цо, царех хургва хьо. Нагахьа санна хьа гӀулакх дикача нахаца дале, хье дикагӀчарех хургва хьо, йоах цо. وباين أهل الشر تبن عنهم. Воча нахах гаьнавалалахь, воча нахах лоралелахь, царех хьакъастаргва хьо наха юкъе, дика вари во вари къоаставеча хана хьо дикагӀчарех лоархӀаргва хьона, воча нахаца хьо хуле, царех лоархӀаргва хьо наха, аьлар цо, йоах. ولا يغلبن عليك سوء الظن. Айхьа нагахьа санна доттагӀал леладой нахаца, дегабола ма белахь, йоах цо. Бусалба нахаца, хьайна гунахь болаш бола новкъосташта дегабола ма белахь, йоах цо. ظن السوء яхар фуд из аьнна аьлча, из да саго дегабоам бар. Хетара, шийна духьал хетара, моттара дегабоам бар. ТӀатовжа моттиг йоацаш, белгалдала хӀама доацаш, хетара, моттара. ХӀана аьлча, йоах Ӏаьлас: فإنه لن يدع بينك وبين خليل صلحا. Ӏа беш болаш бола дегабоамо хьонеи хьа новкъосташта юкъе дикадар дутаргдац хьона цар, тоам бутаргбац, тоам бе моттиг юсаргьяц хьона, йоах. Дегабоам беш хьо хуле хьай новкъосташта. Дегабоам ма белахь, йоах цо. ТӀаккха, дий хьона: امحض أخاك النصيحة حسنة كانت أو قبيحة. Хьай бусалба вешийца дог цӀена хилалахь, йоах цо. Дог цӀена болаш бола хьехам беш хилалахь, йоах, хьай бусалба вешийна. حسنة كانت أو قبيحة. Дикача хӀамангахьа из дале, воча хӀамангахьа из дале, йоах цо. Дика хӀама, дий хьона, белгалдоахаш, хьо дика ва яхаш, из оагӀув котъяьккха ца а хулаш, е во мел дар хьа белгалдоахаш, хьо во ва яхаш ца а хулаш, дикадар, водар белгалдоахаш хилалахь, йоах цо. Дикачунгахьа дог цӀена хьехам беш хила, воча хӀамангахьа а дог цӀена хьехам беш хила. ХӀана аьлча тийшаболх бу Ӏа цу хьай новкъоста, нагахьа санна хьо дикадар мара цунна белгалдоахаш хьо веце. Ну, дог цӀена де деза Ӏа Ӏайха деш долаш дола хьехар, йоах цо. Цудухьа водар мара Ӏа белгал ца даьхача, тӀаккха, дий хьона, саг цунна хала хул чӀоагӀа, водар мара, хӀана аьлча дикадар Ӏа белгалдоаккхаш ца хилча, водар мара Ӏа теркалдеш ца хилча, из хала хул сага. ХӀана аьлча цу юкъе боарам лаца беза саго, боарам лаца беза цо. لا تصرم أخاك على ارتياب, йоах цо. Хьай бусалба вешийна гӀулакх ма хоададелахь, йоах цо, цунцара цхьа шекон тӀагӀолла да. Цхьа шекон тӀагӀолла да, дий, хьай чеса йолаш йола шекон тӀагӀолла. ولا تقطعه دون استعتاب. Цхьаккха дича, дий хьона, хада ма хадалахь цо, йоах цо. وليس جزاء من سرك أن تسوءه, йоах цо. Хьоца дика гӀулакх хьалеладаь, хьона накъаваьнна, хьона дикадар даь волаш вола саг вий, цунна бекхам хила йиш яц, йоах, хьогара. Ӏа цунна воча хӀаманца бекхам бар. Хьайна дика даьча сага диканца бекхам бе безаш веций хьо, йоах цо. Хьайна дика даьча сага диканца бекхам бе, йоах цо, хьона дика даь волаш вола саг, цо заслуживать дац хьона, йоах цо, Ӏа воча хӀаманца цунна бекхам бар. Иштта ма хилалахь, йоах цо, хьай новкъосташца. وخير المقال ما صدقته الفعال. Эггара дикагӀа долаш дола къамаьл дий, из да хьона хьа маьженаш, хьа белхаш хьалеладеш, Ӏа гучадаьккха долаш дола хӀама. Къамаьл пайдана дац хьона, йоах цо. Къамаьл пайдана дац хьона, действешца хила деза хьа вошал гучадаккхар, йоах Ӏаьлас ший вега. سل عن الرفيق قبل الطريق, йоах цо. Новкъост Ӏайха хоржача хана, хьона хилалахь, йоах цо, новкъа хьай аравалалехь, масала, наькъа водаш вий хьо, хьай наькъа аравоалаш болаш бола нах тахкалахь, йоах цо, эггара хьалха. Хьа новкъостий хила безам бий уж хьоца новкъа. Новкъа араваьнначул тӀехьагӀа, хьо царех дӀакхийтта ваьнначул тӀехьагӀа хьо техкар дий уж Ӏа? Из нийса дац хьона, йоах Ӏаьлас. Хьай новкъа аравалалехь хьалхе тахка, йоах, хьайна уллув бараш мала новкъостий ба. Цхьа хӀаман тӀа дӀаволавенна вий, цхьа болх бе хьо волавенна вале, е новкъа араваьнна вале, е Даьла дина тӀа, дий хьона, хьо араваьнна вале а, хьайна уллув болаш бола новкъосташка хьажа, йоах, хьай новкъа дӀааравалалехь. ТӀехьа Ӏайха разочароваться дергдоацаш. ТӀаккха йоах цо, дий хьона: وعن الجار قبل الدار. Нагахьа санна цӀа эца хьай воале, лоалахой малаш ба хьажалахь, йоах цо, лоалахошка хьажалахь, йоах цо. ТӀаккха мара цӀа ма эцалахь, йоах цо, хьайна гонахьа бахаш болаш бола лоалахой малаш ба хьаже мара. ЦӀерчоа цӀа хьаийца, тӀаккха, дий хьона, хьайна гонахьа бахаш болаш бола лоалахой ма техкалахь, йоах Ӏаьлас. واحمل لصديقك عليك واقبل عذر من اعتذر إليك, йоах цо. Мел чӀоагӀа хало яле а хьайна хьай новкъостагара, хьайна хало яле а, е цунга бала кхаьча, цун бала бекъача хана Ӏа хьайна хало хуле а, дий хьона, цу хӀаман сатохаш хилла, йоах цо. ХӀана аьлча, из да хьона вошал, новкъостал из да, йоах цо. ХӀана аьлча цунгара хало хул, хьогара хало хул цунна, масала. Е цун балан отта везаш хул хьо, хьа балан цунна хул отта везаш. Иштта дена да хьона из дӀа-хьа леладеш долаш дола вошал, новкъостал, йоах Ӏаьлас. Цох сабаре хила веза хьо, йоах цо. Веха хьувза йиш яц хьо, йоах цо, цу метте. ТӀаккха йоах цо: «واقبل عذر من اعتذر إليك». Нагахьа санна хьай хьакъехьа саг гӀалат ваьнна моттиг хинна яле, из хьайна бехказа ваьлча, къоабалъе из, йоах цо. Духьал ца а воалаш, со хьона къинтӀера варгвац ца яхача, цо хьайна бехказло енна яле, бехказло хьатӀаэцаш хила веза хьо, йоах цо, хӀана аьлча гӀалат доацаш саг вац. ГӀалат доацаш саг вац, гӀалат ваьнна вий из, бехказа ваьнна вий из, сихонца хьатӀаэцалахь из бехказло, йоах цо. «وأخر الشر ما استطعت». Хьайна цхьа зе хьадаьнна дале а, хьай юха цун бекхам дӀаде воаллаш долаш дола зе дий, халахетар хьадеш, халахетар юхаде хьажа воале хьо, хьай вӀаштӀехьа ма доалла тӀехьататталахь из, йоах цо. Ма делахь, сиха ма лелахь халахетар де. Во хӀама де сиха ма лелахь. «فإنك إذا شئت تعجلته». Хьай безам хилча ма хул сиха дергда Ӏа, во дар сиха дергда Ӏа, хьай безам хилча. Бакъда, йоах цо, тӀехьататта деза Ӏа из, йоах цо, хӀана аьлча хьо харц волаш хила йиш я, Ӏа дегабоам баь хила йиш я. Кхоана дена сиха волча дехке варгва хьо. Хьай вӀаштӀехьа ма доалла дена тӀехьататта из, йоах Ӏаьлас, сиха ма ле, йоах цо, воча хӀаманца бекхам бе. «ولا يكن أخوك على قطيعتك أقوى منك عن صلته», йоах цо. Нагахьа санна хьа бусалба воша хьоца хийра ваьнна вале, из хьа новкъост, из хьа бусалба воша хьоца хийра ваьнна вале, из хийра валар чӀоагӀа ма хилда, йоах цо, хьо цунца юха хотаваларал. Из мел чӀоагӀа хийра ваьнна вале, йоах цо, хьо котвала цох, йоах цо, цунца юха хотаваларца. Цо хьоца хийра вала даь долаш дола бахьанал чӀоагӀа хилийталахь, айхьа цунца юха юкъамоттиг тоае, цунца юха хотавала Ӏа деш долаш дола бахьанаш, уж чӀоагӀа хилийталахь, йоах Ӏаьлас. «وعلى الإساءة أقوى منك على الإحسان». Нагахьа санна хьона цо цхьа зе даь дале, халахетар даь дале, цо леладеш долаш дола халахетар, цо леладеш долаш бола бохам хьайл чӀоагӀа котам ма вайталахь из, йоах, хьай оагӀорахьа дика кӀалдите. Айхьа дӀадеш долаш дола дика дена чӀоагӀа хилийталахь, йоах цо. ХӀана аьлча, иштта дена дӀаоттаргда хьона из вошал, из новкъостал, йоах Ӏаьлас. Тахан ер къамаьл вай уйла йича укх къамаьла, цкъа вайна ер хьахезача дайна дӀадаллалца вай диц ца де. ХӀара ден ер деша, Ӏа тӀахьежаш укх тӀа, хӀара ден ладувгӀа укхунга ер диц ца де, тоам болаш доккха васкет да Ӏаьлас даьр. رضي الله عنه, ший веӀиг ду цо из. ХӀана аьлча иштта хила веза хьо хьай новкъосташца, йоах цо. Иштта хьо ца хуле хургдац хьона, новкъостал хургдац хьона, вошал хургдац хьона. ХӀана аьлча адамаш иштта да. Уж новкъостий нагахьа санна Ӏа хоржача хана, хьай новкъа аравалалехь, аьлар-кх Ӏаьлас, хьажа веза хьо. Хьайна уллув болаш бола новкъостий малаш ба хьажа веза хьо, цкъарчоа хьажа, тӀаккха отта царна уллув, тӀаккха бахаш хьайна уллув, йоах цо. Уж малаш ба хьажа веза хьо, йоах Ӏаьлас. ХӀана аьлча, укх дунен чу хьона дехке валар цох хала тоам ба, е укх дунен чу из ца хуле, кхоана къематдийнахьа хьаьта ба. ХӀана аьлча тхьовра белгалдаьха долаш дола аяташ вайга хьаяьлар Дала цу аяташкахь. Нагахьа санна дунен чу Ӏа лаьца болаш бола новкъостий уж Даьлах кхераш ца хуле, цига хьа дехке валар хургдолга хьаяьлар-кх Дала. Бакъда пайдаш малаш да цунах, аьнна аьлча, цох хьадоалаш дола пайдаш малаш да нагахьа санна уж новкъостий дика хуле, аьнна аьлча, уж пайдаш дукха дийцад, Дала дийцад, Элчано дийцад, صلى الله عليه وسلم. Эггара хьалхара пайда ба: أن المرء يحشر مع من أحب. Укх дунен чу шийна дукха беза болаш бола нах бий, бусалба вежарий, шийна дукха беза болаш болча нахаца кхоана къематдийнахьа АллахӀа гӀоттаваргва из. Дика вар цунна дукха веза вале, дикачарца гӀоттаваргва из, во бараш цунна дукха беза бале, вочарца гӀоттаваргва из. Из ба эггара хьалхара пайда. Нагахьа санна уж даькъала хинна болаш бола нах кхоана къематдийнахьа, даькъала хургболаш болча нахаца хьа дунен чу вошал хинна дале, цох хьабоалаш бола пайда хьалхара бар из ба. Хьал Анаса йоах, رضي الله عنه, цхьан дийнахьа къематди маца хургда, къематдийнах лаьца хаьттар йоах цхьан къонахчо Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Къематди маца хургда яхаш долаш дола хӀама сел пайдане ма дац, Пайхамаро цунга хӀанз дӀаяхачул. Хьал Пайхамаро цунга фу йоах? Къематди маца хургда аьнна аьлча, Пайхамара шийна мича хов из маца хургда, хой? Хац, Пайхамара ха йиш яц, къематди малагӀча дийнахьа хургда, малагӀча шера хургда, Пайхамара ха йиш йолаш дац. Дала къайладаьккха, Даьла къайла я из. Но цу саго хьахетт Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, цунна жоп ца луш, цо хеттача хатта сона ца оалаш цунга. Е дийна цо Ӏа хетташ дола хаттар хетта эшаш дац ца оалаш, йоах цо, цул хьаькъалех дар хьалдоаккх цунна, цо уйла ӀотӀаоттаргйолаш. ما أعددت لها؟ Къематди маца хургда ма хеттий Ӏа сога, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу къематдийнахьа Ӏа кийчдаьр фуд, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. Цу къематдийнахьа Ӏа кийчдаьр фуд? ТӀаккха قال: لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Я РасулаллахӀ, цхьаккха хӀама дац-кх аз цу къематдийнахьа кийчдаь, бакъда Даьлеи Даьла Элчеи чӀоагӀа дукха безаш ва со, аьнна, аьлар цо йоах. Даьла чӀоагӀа дукха веза сона, цун Элча чӀоагӀа дукха веза сона, аьнна, аьлар йоах вокхо. فقال, Пайхамаро аьлар йоах: أنت مع من أحببت. Хьо хьайна дукха везачарна хургва, царца хургва хьо кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, аьлар цо йоах. Хьона дукха веза вале, моллагӀа волча сага укх дунен чу хьо, кхоана къематдийнахьа цунца хургва хьо, кхоана цунца хьалгӀоттаргва хьо Дала, аьнна, аьлар цо йоах. Кхаъ боаккхаш цунга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Анаса йоах, хьа из къамаьл дӀадеча хана дий, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу къонахчунга: ما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت. Пайхамаро цунга дӀадеш долаш дола къамаьл тхона хьахезача, из массал дийна тхо гӀаддагӀа хӀама дацар-кх, йоах цо. Хьайна дукха безачарца хургва хьо кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, аьнна, аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из дош тхона хьахезача, цу деша массал тхо гӀаддагӀа цхьаккха хӀама дацар-кх, йоах, Пайхамаро хьааьлча из, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Анаса йоах, хьал табиӀунашта дӀадувцар Анаса, цу дийнахьа Пайхамар дийна вац, صلى الله عليه وسلم, Анаса из къамаьл дӀадувцача хана. Е дийна Пайхамара асхьабаш дийна бац, дукха бар уж. Цо фу йоах хьалха: فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر. Даьла Элча дукха везаш ва со, йоах Анаса. Цун ши новкъост Абу Бакри Ӏумари чӀоагӀа дукха безаш ва со, йоах цо. وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم. Тахан укх дунен чу сайна уж дукха безара дог доах аз, йоах Анаса, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа сай царца хилар. Даьла Элчанца, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакарца, Ӏумарца. وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. Пайхамаро яь йолча Ӏамале, Абу Бакара яь йолча Ӏамале, Ӏумара яь йолча Ӏамале сона елургьяцар, йоах Анаса. Ну, цар яь йолча Ӏамал сона е елланеце а, сайна уж дукха безара, уж сайна дукха безарца дог доах аз, йоах цо, сай царца хилар. Уж ба уж дунен чу хинна болаш бола новкъостий. Анаса из яхача хана уж дийна бац. Е Даьла Элча дийна вац, صلى الله عليه وسلم, е Абу Бакр дийна вац, е Ӏумар дийна вац. Цо дог доахаш укх дунен чу йиса йолча Ӏамал я-кх из. Укх дунен чу йиса йолча Ӏамал я из. Цудухьа дийна, из хьона дика нах хьона дукха безар, иштта пайда болаш да из дунен чу. Цу дикача нахаца Ӏа леладаь долаш дола новкъостал кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа иштта накъадаргдолаш да из. Из бахьан долаш Пайхамаро йоах вайга, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀача къематдийнахьа пайда баргба хьона, йоах цо, дунен чу хьона дукха беза болча наха тӀа из безам бий хьа царца хинна болаш бола. Цо пайда баргба хьона кхоана доагӀача къематдийнахьа, царца гӀоттаваргва хьо АллахӀа, дика бараш хьона дукха беза бале, царца гӀоттаваргва хьо, во бараш хьона дукха беза бале, царца гӀоттаваргва хьо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хургйолча халонаш ювц Пайхамаро. Къематдийнахьа, къематди хьаоттача хана хургйолча халонаш, цул тӀехьагӀа сурт тӀа нах дӀадехьабоалача хана хургйолча халонаш, сурт тӀа дӀадехьабоалача хана цига хургбола кхерам Пайхамаро хьахьоахабича хьалха цо фу йоах: حتى إذا خلص المؤمنون من النار, иман дилла болаш бола нах хьал жожагӀатен цӀерах кӀалхарбаьнна, цу сурт тӀа гӀолла дӀадехьабоалача хана цу чу Ӏад ца легаш, цу жожагӀатен кӀоагача Ӏад ца легаш, уж кӀалхарбаьлча, цхьаболаш бола новкъостий бий, дунен чу хинна болаш бола новкъостий, цу жожагӀате чу чубахаб аьнна, е цу кӀоагача Ӏочулийгаб аьнна, шоашта хезача, цу новкъосташта хала хургда, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шоай новкъостий цу жожагӀате чу нийсбалар. Даькъала хинначарна, ялсмале дӀачубаха гарга болчарна хала хургда, йоах, шоай дунен чу шоашта лоалла хинна болаш бола цхьабола новкъостий бий, цар даь долаш дола къинош бахьанца уж даькъаза балар, уж жожагӀате бахар, уж шоашта хала хилча, Пайхамаро йоах: فوالذي نفسي بيده, аз сай дегӀ бе доагӀаш волча АллахӀа дув буъ шоана: ما منكم من أحد بأشد مناشدة لله في استقصاء الحق من المؤمنين لله يوم القيامة لإخوانهم. Саго ший хьакъ дисача, хьадала дезаш хьакъ дисача, мел чӀоагӀа дийна дехар ду цо, хьада са хьакъ яхаш. Мел чӀоагӀа дийна сатувс цо ший хьакъ хьада яхаш. Цул чӀоагӀа хьал кхоана доагӀача къематдийнахьа хьал шоай хьакъ оаш хьадехарал чӀоагӀа, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. АллахӀагара дехар дергда-кх оаш, йоах, Шоай иман дилла болча вежарашта кхаьча йолаш йола хало йий, шоашта новкъостал долаш шоашта дунен чухь. Шоашца вошал долаш дунен чухь хам болаш бола нах, нагахьа санна, لإخوانهم الذين في النار, уж жожагӀате болхе, Везан Даьла, хьаарабахаш, цу жожагӀате чура хьаарабахаш, Везан Даьла, яхаш, дӀабаха тугаргдац цар цу меттера, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал хала долаш долча дийнахьа, иззал кхерам болаш болча дийнахьа, шоай новкъостий, цу чухь биса болаш бола шоай новкъостий. Уж ба уж дунен чухь вӀаши Ӏокхийса боацаш бола новкъостий, уж ба уж цига кхувсаргбац цар шоайла Ӏа. Къематдийнахьа. ЖожагӀате уж дӀачубаха баьлча, хьай Везан Даьла, хьаарабаха ераш укх чура, хьаарабаха ераш, Везан Даьла, тхох хьатоха ераш, тхоца хилийта ераш, дунен чухь тхоца хам бар ераш, яхаш. يقولون, цар яхаргда, йоах: ربنا كانوا يصومون معنا ويصلون ويحجون. Хьай Везан Даьла, тхоца цхьана хьаухаш маьждиге, тхоца ламаз деш бар ераш. Хьай Везан Даьла, тхоца марха кхоабаш бар ераш. Хьай Везан Даьла, тхоца хьажол деш бар ераш. Яхаргда цар, йоах, шафаӀат деш царна Далла хьалхашка. Хьай Везан Даьла, ма бахийта ераш, жожагӀате ма бахийта ераш, яхаш, дехар дергда, йоах, ераш ялсмале болхаш ба хьона. АллахӀ раьза хиннараш ба ераш. Шоай новкъостий ба цар АллахӀагара бехараш. Яхац, Везан Даьла, тхоца дуаш бар ераш. Везан Даьла, тхоца молаш бар ераш. Везан Даьла, тхоца Ӏаьса бар ераш. Везан Даьла, дунен чухь тхоца базараш лелаеш бар ераш, цхьа темаш лелаеш бар ераш. Рузкъаш цхьа а дийхьа, тхоца пайда эцаш бар ераш. Яхац цар, йоах, Везан Даьла, тхоца марха кхоабаш бар ераш. Везан Даьла, тхоца маьждиге хьаухаш, тхоца ламаз деш бар ераш. Везан Даьла, тхоца хьажол деш бар ераш, яхаш, АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамалаш хьахьехаеш цу наха Даьлагара дехар дергда, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فيقول لهم: أخرجوا من عرفتم. سبحان الله. Шоашта цу жожагӀате чу хӀанз дӀачубаха, шоашта мел вовзар хьаараваккхаргда, йоах АллахӀа. Шоашта мел вовзар. ДӀатӀахьажача шо, хӀа, ер ва сона вовзаш, Везан Даьла, ер ва сона вовзаш, ер ва сона вовзаш, аьнна, шоашта мел веза волаш вола саг цу чура хьаараваккха пурам да-кх шоана, аргда, йоах АллахӀа цу новкъосташка. فتحرم صورهم على النار, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم. Цу чухь уж боаккхашехьа, АллахӀа дийна жожагӀатена хьарам дергда, йоах, цар сурт ирчадаккхар, цар сибаташ ирчадахар, цу чухь боаккхашехьа уж. ХӀана аьлча, цу новкъосташта уж бовзаргболаш. Боагабайтаргбац уж, йоах, дегӀ дий, доагадайтаргдац цар, йоах. ХӀана аьлча, царна дика хетар дий, цар новкъостий бий, ялсмале баха хьакъ хинна болаш бола. Царна дика хетар дий аьнна, лакха волча Даьла сел чӀоагӀа царна раьза волаш, АллахӀа дийна жожагӀатена хьарам дергда-кх цар сибаташ ирчадаха, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Уж царна бовзаргболаш. فيخرجون خلقا كثيرا. Дукха адам хьаарадоаккхаргда, йоах, цу новкъосташа, шоай новкъостий бовзарах а, АллахӀа хьалхашка цар шафаӀат даь. قد أخذت النار إلى نصف ساقيه. Цхьавола саг хургва, йоах, царна юкъе настараш йий, настараш. Ахаш дийна жожагӀатен цӀеро вуаш латташ, жожагӀатен цӀерал Ӏочуваха когаш дий ахаш, настараш ахаш. وإلى ركبتيه, цхьавар хургва, йоах, гошка кхаччалца. Цу жожагӀатен цӀерал юкъе воалаш. ثم يقولون, уж хьаарабаьха баьнначул тӀехьагӀа аргда, йоах, цу новкъосташа: ربنا ما بقي فيها أحد ممن أمرتنا به. Хьай Везан Даьла, Ӏа тхога хьаарабаха мегаргба аьнна цу чура, шафаӀат де мегаргда шоашта бовзачарна, уж хьаарабаха цу чура аьнна, Ӏа тхога амар даьчарах цхьа саг висавац цу жожагӀате чу, аргда цар, йоах. Цхьа саг. Из ба-кх из Даьла къахетам. АллахӀа кхоана къематдийнахьа бергболаш бола къахетам. ТӀаккха дийна дӀахьал уж новкъостий мел накъабоалаш ба цига чу. ХӀана аьлча, шоашцара новкъостий бита-бита, со кӀалхарваьлчахь, со ялсмале вахачахь, аьнна, иззал хала йолча метте шоай новкъостий Ӏокхувсаш бац уж цига чу. Уж ба уж дунен чу Ӏо ца кхийсараш шоай новкъостий. Бакъдолча дина тӀа харцваьлча тоавеш, ког оагӀорахьа хьаметтавоалавеш, хьехар де дезача метте хьехар деш, из Ӏаьса ваьлча, хьавал укх Ӏоасалон тӀара аьнна, хьо хьа а воаккхаш, болаш бола новкъостий ба уж. Цудухьа хьалха дӀабахача салафаша оалаш хиннад: استكثر من الإخوان. Хьа новкъосташкара хьабоалаш бола пайда, бусалба вежарашкара хьабоалаш бола пайда бувцача метте. Бусалба вежарий дукха хилийталахь хьай, йоах, хьай гонахьа. فإن لكل مؤمن شفاعة. ХӀана аьлча, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа хӀара бусалба сага шафаӀат лургда. ШафаӀат. кхычун кхывар вехаш Даьлагара, кхывар жожагӀатера араваккха яхаш. Кхывар, дий хьона, соца ялсмале хьачуваккха, Везан Даьла, яхаш. ТӀаккха йоах цо: «فلعلك تدخل في شفاعتك، فلعلك تدخل في شفاعة أخيك». Хьай бусалба веший шафаӀата юкъе ваха тарлу хьо кхоана къематдийнахьа. Цхьанне шафаӀата кӀал ца воде, шоллагӀчун гӀоргва хьо, шоллагӀчун ца воде, кхоалагӀчун гӀоргва хьо. ДукхагӀа уж мел хул дикагӀа да хьона, дика болаш бола вежарий, йоах цо. Къатадата йоах, дӀа Къуръан аят чухь лакха волча Дала шафаӀат де саг хургвац, е новкъост хургвац, е хийра новкъост хургвац, е кхоачара новкъост хургвац. ЖожагӀате баха болча наха шафаӀат де аьнна, лакха волча Дала из аьлча йоах, يعلمون, царна хов йоах, والله أن الصديق إذا كان صالحا نفع. Из новкъост нагахьа санна дика хинна валаре, цо цунна пайда баь хургбар. وأن الحميم إذا كان صالحا شفع. Кхоачара болаш бола новкъостий нагахьа санна дика из хинна валаре, цӀена Ӏамал еш из хинна валаре, Даьла раьза хургволаш Ӏамал еш из хинна валаре, цо шафаӀат дергдолга ховш хургбар уж, йоах цо. Бакъда кхычарна хургдолаш дац из, йоах Къатадата. Мухьаммад бин Юсуфа йоах, хьалха дӀабахача салафех ва ер: «وذكر الإخوان», иштта вагӀача метте бусалба вежарий дозал дий, бусалба вежарашта юкъе йолаш йола юкъ-моттиг, бусалба вежарий шоайла, дий хьона, пайдане хилар, бусалба вешийгара хьадоалаш долаш дола беркат хьоахадеча метте аьлар цо йоах: «وأين مثل الأخ الصالح», аьлар цо йоах. ЦӀена Ӏамал еш волаш, дика волаш вола бусалба воша вий, аьлар цо йоах. Из морган мичахьа хургвар аьнна, аьлар цо йоах. Из массане хьона пайдане мала хургва, йоах цо. «أهلك يقسمون ميراثك», йоах цо. Хьал хьо венна дӀаваьннав хьона, йоах, дунен чура. Хьо дӀавелла ваьннав, йоах. Хьа цӀен ахьлой хьох диса долаш дола рузкъа дий, из декъаш боаккх. Сона фу йоагӀа, хьона фу йоагӀа. Хьа рузкъа ка етташ. Къувса-къувсаш из, сона ер доагӀа, сона ер доагӀа яхаш, уж бала болаш бац хьоца. «وهو قد تفرد بجدثك يدعو لك وأنت بين أطباق الأرض», йоах цо. Аз хьа бусалба воша, дий хьона, хьа каша тӀа а вена, хьа каша юхе вагӀаш ва, хьо лаьтта кӀал воаллаш ва. Из хьона дуӀа деш вах. Хьа Везан Даьла, гешт делахь са вешийна, яхаш. Из хьох дог лазаш ва, хьох, Даьлагара, дий хьона, къахетам хьох хьокхабалар дехаш. Даьлагара къахетам бехаш ва из хьона. Ӏа хьа дезал, хьа цӀен ахьлой хьа рузкъа декъаш ба даггара. Дика веце тӀаккха бусалба воша, йоах Мухьаммад ибн Юсуфа, رحمه الله. Мухьаммад бин Салта йоах, из бусалба вежарий дукха хилар дувцаш: «يا فلان، استكثر من الصديق». Хьай хьанехк, йоах цо, дий хьона, новкъостий бе, йоах цо, дукха хилийталахь, йоах цо. «فإن أيسر ما تصيب أن يبلغه موتك فيدعو لك». Эггара кӀезигагӀа дар дийцача, цу бусалба вежараша хьона дергдолаш дола дика малагӀа дар да хой хьона, эггара кӀезигагӀа дар, хьо венначул тӀехьагӀа хьона дуӀа хотя бы дергма дий цар, Даьлагара хьо вехаш. Эггара кӀезигагӀа болаш бола пайда из ба хьона, йоах цо, кхы дукхагӀбар ца бийцача. ТӀаккха, дий хьона, Яхья ибн Аби Касира йоах, Сулаймана аьлар, йоах, Даудага. Шаккхе пайхамар ва-кх из, да, воӀ. Дауд пайхамара аьлар, йоах, ший воӀага Сулайманага: «يا بني، لا تستقل عدوا واحدا». Хьай са воӀ, аьлар, йоах цо, моастагӀий бий, цаӀ вале а, кӀезига ма хеталахь, аьлар цо, йоах. МоастагӀа вий, цаӀ хилча дукха ва хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. «ولا تستكثر ألف صديق». Ну, новкъостий бий, эзар уж бале а, эзар новкъост хьа вале а, уж дукха ма хеталахь, аьлар цо, йоах. «ولا تستبدل بأخ قديم أخا مستحدثا ما استقام لك». Хьай вӀаштӀехьа дола долаш, тхьовра денз царна хьайна уллув волаш, хьавоагӀаш латташ вола новкъост вий, из дӀа а ваьккхе, цун когаметта хувца ма хувцалахь, кердаваьнначунца, аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀана аьлча тхьовра денз царна хьона уллув волаш, хьавоагӀаш вола саг, из дунен мех ва хьона. Хувца ма хувцалахь из кердачунца, аьнна, аьлар, йоах. Халонаш хьоца ловш, сакъердам хьоца бекъаш, дикадар, водар хьоца декъаш хьавена волаш саг хувца ма хувцалахь из, йоах цо, кердачунца. ХӀана аьлча из хӀама довр да хьона, йоах цо. «لا تستقل عدوا واحدا», аьлар-кх цо ший вега. То есть, цаӀ волаш вола моастагӀа тӀехьа кӀезига ма хеталахь. ХӀана аьлча моастагӀа яхаш вола саг, нагахьа санна моастагӀий бе-бе ба. МоастагӀий бе-бе ба уж. Цхьавола моастагӀа ва, достойно ва уж ван моастагӀа. Цунгара хьона подлость хургйоацилга хов хьона. Цо кӀалгӀолла да дийна хьайна тийша болх бергбоацилга хов хьона. МоастагӀа ва из хьа, но подлый вац из, подлый вац из. Из цхьа моастагӀа тоъаш ва-кх веций сага. Эзар нийсва-кх цхьавар, цхьа моастагӀа. ХӀа, Лукъмана йоах ший вега: «يا بني اتخذ ألف صديق فإنه قليل، ولا تتخذن عدوا فإنه كثير», йоах цо. Эзар дийна хьайна новкъост велахь, уж кӀезига ба хьона эзар вале а. Ну, цаӀ хьайх моастагӀа ма велахь, цаӀ вале а дукха ва хьона, йоах Лукъмана ший вега. Цунгахь болаш бола пайда малагӀа бар ба хьона аьнна аьлча хьал. Хийла дийна цхьаволаш вола моастагӀа хул. Во маӀа ва-кх из, масала, вайнаьха аьдла аьлча. Во маӀа ва из. Хьа духьал вена ший моастагӀал хьона гуш даккха саг вац из. Е дийна хьона духьал хьаэтта, хьал со ва хьона ер, хьона духьал деш воаллар. Со ва хьона берригаш тийшабелх лелабер, со ва хьона маьждиг кхестадер, со ва хьона бусалба нах кхестабер. Аьнна хьаала къонах вац из. Но бух деш дийна шийна могар деш ва-кх из, шийна могар хьадергдолаш ва-кх из, цаӀ мара веце а. ТӀаккха бусалба саг иштта хила йиш мичай? Хьо бусалба вале нагахьа санна. Хьай моастагӀашца, хьал Фудайл ибн Ияда фу йоах: «لا يكون العبد من المتقين حتى يأمنه عدوه», йоах цо. Бокъонца Даьлах кхерачарех хургвац хьона, йоах цо, Даьла лай, кхыметтел хьал, не только ший бусалба вежарий, не только ший бусалба вежарий маьрша битар. Кхыметтел моастагӀа тӀехьа цох маьрша веце, цун тийшача белхах. Иман дола саг иштта ва, бусалба саг вий иштта ва. ХӀана аьлча ший моастагӀчунца леладеш дола гӀулакх цхьа боарамаш леладу цо, цхьа боарам. Дунен чу йоаккхаш йолаш йола, дӀа кераста наха юкъе йоаккхаш йола, бӀарчча паччахьалкхенаш юкъе довнаш дий царна юкъе, тӀемаш дий царна юкъе. Цхьа рамкаш ма йий царна юкъе, еций уж тӀемашкахь. Цхьадола хӀама де йиш йоацаш, цхьадола хӀама де йиш йолаш. Иштта Ӏадой мегаш долаш, вешта дой мегаш доацаш, цхьа рамкаш я царна юкъе. Тахан уж рамкаш яц. Мег боацача наха юкъе яц уж рамкаш. ФуннагӀа даь, кӀезига даь, дукха даь, футтаре я хьона. Футтаре. Из да из, эсала моастагӀа ва из, эсала моастагӀа. Из да из вай даьша яхар. Мег вола моастагӀа вий, мег вола моастагӀа. Цунца моастагӀал леладер тол хьона. Эсала сагаца духьтагӀал леладечул аьнна. Из да из хьаькъал, из да дин, из да дино яхар, из да. Эсала саг вий, цунца Ӏа духьтагӀал леладаро эсала воаккхаргва хьо. Мег вола сагаца Ӏа моастагӀал леладой, сий дергда хьа наха юкъе, хӀана аьлча, сагаца моастагӀал даь саг ва ер, цун ка ца енна саг ва ер яхаргда хьох тӀаккха. Из бахьан долаш, из да-кх цу Лукъмано яхар, из да Фудайл ибн Ияда яхар, из да. Уж бусалба вежарий бувцача метте Ӏумар ибн ХаттӀаба йоах, дика новкъостий бий, дукха дика бусалба вежарий, уж бувцача метте: «عليك بإخوان الصدق», йоах цо. Бакъдин тӀехьа болаш, дика болаш бола, шоай леладеш долаш дола вошал бакъдаь болаш бола вежарашца хилалахь, йоах цо. «فعش في أكنافهم», царна лоалахь хила, йоах цо. «فإنهم زين في الرخاء وعدة في البلاء». Уж ба хьона, йоах цо, хьога паргӀато йолча хана хозале я хьона из, йоах цо, хьо царца хилар. Хьога бала беча, хьона бала байбе бахьанаш да хьона уж, йоах. Хьона уллув отта а, хьона гӀо де а, хьоца бала бекъа а, хьоца бала атта бе а хьона ба хьона уж, йоах цо. Бакъ болаш бола вежарий иштта ба хьона, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. Новкъостий харжар дувцача метте имам Ибн Къудама аль-Макъдиси яхаш волча имамо йоах, رحمه الله: «ينبغي أن يكون فيمن تؤثر صحبته خمس خصال», йоах цо. Пхи хӀама теркалде деза Ӏа, йоах цо, Ӏайха лоацаш болаш бола новкъосташкахь. Хьалхардар да, йоах цо, أن يكون عاقلا. Хьаькъале хила веза из, йоах, Ӏовдал хила йиш яц из, йоах. ХӀана аьлча, хьаькъале из ца хуле, хала хургда хьона цунца. ШоллагӀдар, حسن الخلق, хоза гӀулакх долаш хила веза из, йоах цо. غير فاسق, Ӏаьса хила йиш яц из, ولا مبتدع, е бидӀат ахӀло хила йиш яц из, йоах цо, бидӀат леладеш. ولا حريص على الدنيا, дунен сутара хила йиш яц из, йоах, ахча мара дага ца доалаш хулий. Ахча, ахча, тема жийциг, ахча дийциг, бухаш дийциг. Иштта хила йиш яц из, йоах. Хьаькъале из ца хуле, фу дергда цо хьона? العقل هو رأس المال, йоах цо. Хьаькъал дий из ший мел долаш дола хӀаман Корта ба из дӀа, базара Ӏа лелаеш йола капитал йий, цу капитала хьахулаш ма бий хьона пайда, хьа мел йолча базар цу капитала зависит деш я. Из мо хӀама да хьона, йоах цо, хьаькъал. ولا خير في صحبة الأحمق. Ӏовдалча сагаца Ӏа гӀулакх леладаьдар аьнна, цунца Ӏа новкъостал леладаьдар аьнна, цхьаккха пайда бац хьона, йоах цо. ХӀана аьлча, لأنه يريد أن ينفعك فيضرك. Ӏовдалча саго фу ду хой хьона, йоах цо, хийла хьона цхьа пайда бе вей, зе ду цо хьона, йоах цо. Ше цхьа пайда ба мотташ. ХӀана аьлча хьаькъал тӀа цунна дикадар, водар къоастаде, но нигат дика да цунна. Дикадар де воалл из хьона, но хьаькъал тӀа цунна. Из бахьанца Ӏовдалча сагах новкъост ма велахь, йоах цо. ШоллагӀдар, нагахьа санна хоза гӀулакх доацаш из вале, дӀа а де мел чӀоагӀа из хьаькъал долаш вале а, гӀулакха веха из хилча, гӀулакх цо гучадаккха дезача метте гӀулакха веха-вехе, цига зе ду хьона цо, йоах цо. КхоалагӀдар, фасикъ саг вий, Ӏаьса саг, наркоман вале а, е чагӀар наха къоал деш саг вале а, наха зулам деш саг из вале а, хӀана аьлча из Даьлах кхераш вац хьона, йоах цо. АллахӀах ца кхераш из хилча, Даьла хьакъангахьа, адамий хьакъангахьа хьа хьакъ лорадергдац цо, йоах цо. Цудухьа цох новкъост ма велахь, йоах цо. КхоалагӀа из вий. ВиълагӀа мубтадиӀ ва, бидӀат ахӀлу. ХӀана аьлча, из бидӀат ахӀлу хилча, цо хьа дин зе дергда хьона, йоах цо. БидӀат леладеш саг из вале, хьа дин зе дергда цо, йоах цо. ПхелагӀдар да из рузкъа тӀехьа сутара ца хилар, дунен тӀехьа сутара ца хилар. Цхьавола саг ва-кх, цун гонахьа мел болаш бола новкъостий бӀаьхий нах мара, бӀаьхача нахаца мара гӀулакх дац цун. Дина гӀо деш болаш бола нахаца цун бала бац. Царех цо хабар дувц, царех из вӀалла вашац. Вашац цо. Е дийшача наха из вашац, е дийна Ӏилма Ӏомадеш боахкаш болаш болча наха из вашац, е дийна къонахий куцаш йолаш бола нах бий, царех вашац из. Цун мел долаш дола гӀулакх бӀаьхача нахаца да. Таро йолаш бола нах бий, уж дӀакарарбалийтац цо, иштта дийна дӀа телме улла котамий, кӀоригаш кӀалйийккха, ткъамаш дӀа-хьа дахийта уллаш хул-кх из. Иштта уж бӀаьхий нахаца мара Ӏохар, хьалгӀаттар, вахар, вар царца мара дац. Цунца гӀулакх ма леладе, йоах Ибн Къудамас. ХӀана? Дунен тӀехьа сутара ва из, йоах, цун интерес дуне я. Цо укх сахьате дийна дунен интерес дӀаяьннача метте Ӏокхоссаргва хьо. Кхоссаргволга бакъда хьона. Цудухьа пхи хӀама теркалде деза, йоах, новкъост харжаргахьа. ТӀехьара вай къамаьл даьхаденна дале а, цхьа дукха пайда болаш къамаьл да имам ШафиӀис даь вайга. Хьал имам ШафиӀис, из дувцача метте, из вошал дувцача метте, новкъостал дувцача метте, хьал ШафиӀичо фу йоах. ДӀаьха къамаьл да ер, но вай уйла укханах ӀотӀаохийте, кӀеззига вай укханах уйла йича, вайна дайна дӀадаллалца пайда болаш къамаьл да ер. صحبة من لا يخاف العار عار يوم القيامة, йоах имам ШафиӀис. МоллагӀа бӀеха хӀама дича, юхьмараш йоагаш воацаш хул-кх цхьаволаш вола саг. ДӀа эхь ца хеташ, моллагӀа долаш бӀеха хӀама шийгара дегӀача, фуннагӀа дезача, эхь ца хеташ волаш вола саг вий, цунца Ӏа новкъостал леладаро, кхоана доагӀача къематдийнахьа дийна халча оттаваргва хьо, йоах цо. عاشر كرام الناس تعش كريما, йоах цо. Наха юкъе эхь леладеш долаш дола гӀулакх, дикача нахаца, сий долаш болаш бола нах бий, сий долаш дола куцаш долаш болаш бола нах бий, царца хилалахь, йоах цо, царца новкъостал леладелахь, тӀаккха дийна сий долаш вахаргва хьо, достойно вахаргва хьо дунен чу. ولا تعاشر اللئام فتنسب إلى اللؤم, йоах цо. Нагахьа санна хьал, айхьа гӀулакх леладой, айхьа вошал леладой, доттагӀал леладой, воча нахаца, эсала нахаца, кӀезига нахаца гӀулакх ма леладелахь, царца новкъостал ма леладелахь, наха дийна цу эсалача наха дӀаветтаргва хьо, йоах цо. ليس بأخيك من احتجت إلى مداراته, йоах цо. Хьа бусалба воша, хьа новкъост вац хьона, йоах цо, даиман хьо цунна лстить де дезаш вале, даиман дийна цунна лстить де дезаш хьо вале, из дац, йоах цо, вошал. من صدق في أخوة أخيه قبل علله وسد خلله وغفر زلله, йоах цо. Бусалба вошал яхаш долаш дола хӀамангахьа бакъдийна волаш вола саг, цунна гӀалаташ хьатӀаэцаргда цо, йоах цо. ГӀалат цунгара даьлча дийна, цох дийна сатохаш хургва из, йоах цо. Цун нагахьа санна сакхат дале, из сакхат къайлакхухьаш хургва из, йоах цо, наха из дӀагуча ца доаккхаш. Нагахьа санна цунгара гӀалат даьнна дале, гӀалат дийша дале, цох гешт деш хургва из. ВаллахӀи, со къинтӀера варгвац къематди даллалца ца яхаш. Мегаргва саг, иштта хила йиш мичай бусалба саг, со варгвац къинтӀера яхаш хила йиш мичай. Из наоборот сий долаш хилар ма дий, къонахчун куц ма дий саг къинтӀера воалаш хилар. КъинтӀера воалаш хилар шийна из зулам ше хьадаь волаш вола сага, е шийгара цхьа гӀалат хьадаь волаш вола саг, из гӀалат ваьлча, цо шийгара гешт дар дийхача, гешт де сона, къинтӀера ва сона аьнна аьлча, къинтӀера вала ца тугаш вола саг из дика вац, из бусалба динга дика вац из. Цудухьа йоах цо, гешт деш вар вий, гӀалатах гешт деш вар ва хьона, йоах цо. من علامة الصديق أن يكون لصديق صديقه صديقا, йоах цо. Дика волаш вола хьа новкъост вий, йоах цо, хьал, ший новкъостий уж беце, хьа новкъосташца дика хургва хьона из, йоах цо. Хьа новкъостий новкъост хургва хьона из, йоах цо. Из ваьр да хьона, хьо цхьа сага новкъост ва-кх хьо, масала. Цу сага новкъост хьо хилча, цун хьа новкъостий бовзац цунна. Е, масала, дийна царца новкъостал долаш вац. Нагахьа санна из новкъост хьоца дика вале, хьа новкъосташца дика хургва хьона цох, дика новкъост хургва хьона цох, йоах имам ШафиӀис. Дала мел кӀоарга къамаьл да из. ХӀана аьлча, хьоца болаш бола лерхӀам, хьоца долаш дола вошал хьа новкъосташца новкъост хинна дӀагӀоргволаш ва хьона из, йоах цо. ХӀана аьлча, е са новкъост дийна, укх новкъостий ераш хилча дийна, ераш хила йиш яц, са новкъост во мара хила йиш йолаш бац ераш яхаш, хьа новкъостий новкъосташца дика новкъост хургва хьона, йоах цо, дика новкъост нагахьа санна Ӏа хоржае. ليس سرور يعدل صحبة الإخوان ولا غم يعدل فراقهم, йоах имам ШафиӀис. ЦаӀ дийна гӀадвахар дац, йоах цо, бусалба вежарашца вӀашагӀкхийтта, хьо бусалба вежарашца хилар дий, цул чӀоагӀа болаш сакъердам бац, йоах цо. ولا غم يعدل فراقهم. Цу бусалба вежарех къастар дий, хийра валар, е царех гаьна валар, масала, цхьан новкъа вагӀав хьо, сатосс-кх хьай новкъосташка, сатосс-кх. Е, масала, хьа новкъост цхьан вагӀав, сатесса ва хьо цӀаварг. Цул халагӀа дийна гӀайгӀа хургма яц, йоах ШафиӀичо. Цу новкъосташца вӀашагӀкхетарал чӀоагӀа сакъердам, гӀадвахар хургма дац, йоах имам ШафиӀис. Дика новкъостий иштта ба хьона, йоах цо. Цудухьа мича беса дале а дийна сатохаш хилар, бусалба вежарий шоайла сатохаш хилар, шоайла дийна къурб беш хилар, уж мел чӀоагӀа халахетар дий, сона халахетар, хьогара хул халахетар. Согара хул халахетар. Кхычунгара хул, из ма дий из. Адамаш иштта ма дий, Дала хьаоттадаь ма дий адамаш. Но хьона цхьаннена халахетар хулаш, хьогара вӀалла халахетар хилац яхар, валлахӀи, бакъ дац. Хул хьона, хьогара хул хьона, нахагара хул хьона. Цудухьа дийна согара ма доалий ер, согара ма дийндий ер. Согара даьннар мо да-кх, укхунгара даьннар яхаш, къурб беш хилар. Цудухьа бусалба вежарий тахан сатохаш бац шоайла, сабаре бац. Е къинтӀера болаш бац. Е дийна вошал дохаде аьнна секунд дезац сехлу, вошал дохадара. Ну, шоай исташта-м деттац са. ВаллахӀи, биллахӀи, деттац шоай исташта-м са. Шоай дезала деттац са. Цигача дийна сатоха чӀоагӀа. Мел чӀоагӀа во баге йолаш яле а, мел чӀоагӀа халахетараш деш яле а, 10 шера, 20 шера ваха вах цунца. Къаста йиш йолаш вац со укхунца. Бераш бахьанца вах со укхунца яхаш, эсала къамаьл дувце, бераш бахьанца укхунна сатетташ вах со. Укх берех къахеташ, эсала къамаьл да из маӀача сага. Эсала къамаьл. Сий долаш ваха веза, сесагаца сий долаш ваха веза, дезалца сий долаш ваха веза, новкъосташца сий долаш ваха веза. Цудухьа хьай сесага айхьа тохаш, масала, хьо хьай бусалба вежарашца сатохаш веце, цига хала хьай дика новкъост воацаш хала. Цудухьа сатохаш хила беза бусалба вежарий, шоайла сатохаш хила беза, къурб беш хила беза уж. Цудухьа йоах из имам ШафиӀис, царцара къастарал чӀоагӀа йолаш гӀайгӀа яц хьона укх дунен чу, йоах цо. Цу бусалба вежарашца Ӏа йоаккхаш йолча хана чу хьона хургйолаш йола халахетарах Ӏа сатохар, из маьл ба хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Маьл ба хьона из, йоах цо. ХӀана аьлча АллахӀа хьона маьл луш да из. Хьо хийра ваьнна дӀавахар дий, цунгахь маьл бац хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нахаца хьо хилар, хьайгара дӀадоалаш дола халахетарах сатохаш, хьайгара халахетар дӀа ца доалийташ. Хьайна хьахулаш дола халахетарах сатохаш хьо бусалба наха юкъе, бусалба вежарашца хьо хилар, хьона Дала маьл язбеш да из, йоах цо. Хьо хийра валар маьл бац хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхычахьа хургья хьона уж проблемаш. Хьа бусалба вежарашца ераш дикагӀа я хьона уж. Кхычахьа обязательно хургья хьона уж проблемаш, йолга бакъда хьона. Хьа цӀагӀа я хьона уж проблемаш, нахаца я хьона уж проблемаш, дезалца я хьона уж, балхаца я хьона уж, массанахьа я хьона уж. Но новкъосташца ер мара дийна проблема ма хет, хӀана аьлча ераш ахара со дӀахийра ваьлча паргӀато гу со аьнна ма хет, варгвац со, паргӀато валац хьона. Укхаза дийна Даьла дина тӀа йолаш йола хало хала хет сага. Хьал Даьла дина тӀа йолаш йола хало хала хет сага. Но кхычахьа йолаш йола, дунен йолаш йола хало дий, хало хетац цунна. Бусалба нахаца дӀаэтта Даьла дина гӀо деш метте, цу халонна сатоха долаш вац сахьта. Но шера дийна сатоха долаш ва-кх из да балха тӀа йолаш йола проблема. Из начальник раьза ве гӀерташ ший. Цига сатохаш ва из. Дунен хӀамах сатохаш ва из. Дунен хӀама лаьтта бахьанца, рузкъа бахьанца, дов бахьанца, тайпан хӀама бахьанца вала кийча ва-кх саг, вала кийча. Бовжам латт дагара. Дунен хӀама, дунен къайса, рузкъа къайса, лаьтта къайса, хьал ах метр лаьтта къайса вӀаший кара байна моттигаш ма дац, Ӏабаь даь веш къингаш тӀа. Гердаш дӀай-хьай детташ. Ну, Даьла дина тӀа йолаш йола хало ла дий хьона, сахьта, шин сахьта, бетта. Из ла дий хьона хала хет, геттара доккха деш, ший леладер цхьа доккха хӀама. Доккха деш, доккха деш, хала деш. Из а дийна харцахьа хӀама да из чӀоагӀа. Хьал имам ШафиӀис фу йоах цӀаккха: «ولا تقصر في حق أخيك اعتمادا على مودته», йоах цо. Хьайца дукха везар аьнна, хьай новкъост вий, хьай бусалба воша. Хьона хов хьайца дукха везалга. Хьайца дукха везалга ховш, хьайца дукха везар аьнна, цун хьакъ дийна доа ма делахь, йоах цо. Со укхунна дукха ма везалга хов сона аьнна, мича беса дале а дийна, со дукха вез укхунна, со дукха вез аьнна хеташ а, цун хьакъ ма доаделахь, йоах цо. ДӀахала хьажалахь цунца, дика дӀахала хьажалахь цунца, йоах цо. «ومن نم لك نم بك», йоах цо. Хьона йоахар дахьаш хьавена вале саг, хьогара йоахар ийца из дӀаволалургволга бакъду хьона, йоах цо. МоллагӀа саг хьона тӀавена вале йоахар дахьаш, дӀахалахь, йоах имам ШафиӀис, хьогара йоахар ийца кхычахьа йоахар дувцаш леларгва хьона из, йоах цо. «ومن نقل إليك نقل عنك». Цудухьа дийна цхьаькха йоах тӀехьара цо: «ومن إذا أرضيته قال فيك ما ليس فيك، إذا أغضبته قال فيك ما ليس فيك», йоах цо. Ӏа из гӀадвигачул тӀехьагӀа, Ӏа цунна дикадар даьчул тӀехьагӀа, хьогахьа доацаш долаш дола хӀамаш дувцаш из вале, хьо хьалъайвеш хьогахьа доацаш долаш дола дика хӀамаш дувцаш из вале, йоах цо. Ӏа из эгӀазвигачул тӀехьагӀа хьох доацаш долаш дола во хӀамаш дувцаргда хьона цо, йоах цо. Цудухьа из а кхетаделахь, йоах имам ШафиӀис. Укх тӀа кхоачам ба вай лакха волча АллахӀа нийса долаш дола вошал, Дала яхача беса долаш дола вошал лакха волча Дала вайна юкъе чӀоагӀа долда. Лакха волча АллахӀа Дала яхача беса, Пайхамара яхача беса, صلى الله عليه وسلم, хозагӀа долаш дола, куц тӀа долаш дола вошал вайна юкъе чӀоагӀа долда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.